Ya ti brong kwa chal thari wana tau phajung jok mung wak ben getan kari jokaya bolde onana khari onana inuba khare ta lah nam gen mung ba asini bang du ga jok alamala takmi sokna kata bang bisa thari ta no ai mung rak barangan mani rong sa kek rak ta kuna phalna man gen bai hana orang ai gen supunga Uyang bisa kubai. Kelap no kun ba. chili mai te Sili.